Azul merra fell-awen, kenwi, kenti d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken ad nesɛeddit lewqat igerrzen akked inebgi-nneɣ n lḥerma n wass-agi. Tadwilt Tayri n Dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen. Akka, ad nemmeslay daɣenni ɣef wayen iɛnan awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal Ṛebbi yellan d awal n tudert. Ad as-iniɣ i yinebgi-nneɣ ɛeslama-inek, wagi d Dda Ɛebdennur, anṣuf yes-k. Ɛeslama-k a Karim, ɛeslama-nsen diɣ i leḥbab i d-yusan akken ad nelḥu yid-sen i tedwilt-agi n wass-a. Akka. Ad nkemmel, nenna-d ad nkemmel awal f akken i t-id-nebda, imi Dda Ɛebdennur d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi, d win, yeɛni, iwumi tettunefk, ad d-iniɣ, lefhama n wawal n Ṛebbi, yezmer ad d-yesselmed, yezmer ad d-yessefhem akka awal n Sidi Ṛebbi yellan d awal n tudert n wass-agi. Ihi, kunwi daɣenni tzemrem ad d-tcerkem akka yid-neɣ s tebratin, s tilifu, tzemrem ad d-tessutrem, ad d-tefkem isteqsiyen-nwen. Nekni ad ken-id-nǧaweb, tzemrem daɣenni ad d-tessutrem akka taktubt n Linǧil s teqbaylit, s lluɣat nniḍen, neɣ ayen nesɛa akka nezmer ad wen-t-id-nefk d tarzeft i kunwi d lehdiya. Ihi, ad d-uɣaleɣ ɣer inebgi-nneɣ n lḥerma, Dda Ɛebdennur, aqeddac n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, ad nemmeslay ɣef wayen iɛnan yiwen wawal yenna-t-id Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ssutret-d, a wen-d-ittunefk, nadit ad tafem, awit-d ɣef tewwurt, ad awen-d-teldi tewwurt. Lɛezz ad yuɣal i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d wawal-is i aɣ-d-ifka d tafat ara ɣ-isseddun di ddunit-agi. D ṣṣeḥ, lemtel-agi d lemtel daɣen, neqqar dayem lemtul-is d lɛali-ten. Meɛna daɣen, di lemtel-agi, aṭas n lesrar n Sidi Ṛebbi ara nissin. Tzemreḍ ihi, a gma Karim, ad aɣ-d-teɣreḍ daymen di Maṭa, ixef 7, di tseddart 7 alamma d 12. Sidna Ɛisa yenna: "Ssutret, a wen-d-ittunefk, nadit, ad tafem, sqeṛbet, a wen-d-ldin. Axaṭer kra n win ara yessutren, a s-d-ittunefk, win yettnadin, ad yaf, a s-d-teldi tewwurt i win ara yesṭebṭben. Anwa deg-wen ara yefken ablaḍ i mmi-s ma yessuter-as-d aɣrum? Neɣ anwa deg-wen ara yefken azrem i mmi-s ma yella yessuter-as-d aslem neɣ aḥutiw? Ma yella kunwi yellan d imcumen tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen, amek Baba-twen igenwan ur d-ittak ara ayen yelhan i wid ara s-t-issutren? Ihi, xedmet i wiyaḍ ayen i tebɣam a wen-yettwaxdem i kunwi, axaṭer akka i ɣ-tweṣṣa ccariɛa n Musa akked lenbiya." Akka i ɣ-iweṣṣa wawal n Sidi Ṛebbi, ccariɛa n Musa akked lenbiya, a Dda Ɛebdennur, yeɛni, Sidna Ɛisa, f ayen iɛnan ayen akka i d-yenna, yenna-k, wid yewten ɣef tewwurt ad as-d-ldin, win inudan ad yaf, d win issutren ad as-d-ittunefk. D ṣṣeḥ, awal n Sidna Ɛisa di lemtul-is merra d agerruj ɣlayen. Dagi tura, ma akka d-nniɣ, aṭas n lesrar n Sidi Ṛebbi ara ɣ-d-yeffɣen dagi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweṣṣa-yaɣ, mačči ad neqqim kan ad nettxemmim s lefhama-nneɣ d acu ara nexdem, neɣ d acu ur nxeddem, neɣ ad nettwali leflani acu yexdem akken ad nexdem am netta. Ala dagi yenna, sutret. Teẓriḍ win ara ileḥḥun deg yiwet n temdint neɣ deg yiwet n tmurt anda ur yessin ara iberdan? Ddunit d amḍiq ur yessin ula d yiwen. Siwa win ara izuxxen ad d-yini fehmeɣ ddunit. Meyyez ad tkecmeḍ yiwet n tmurt ur tessineḍ acemma di tmurt-nni, ad tiniḍ ur ṭṭalabeɣ ara, ur ssutreɣ ara i yi-d-mlen abrid ad t-id-afeɣ weḥd-i. Bnadem ad yeɣli di lmizirya tameqqrant. Ad iruḥ, ad yettuwedder, ad yeɣli deg wanida ara yenṭer aṭas. Sidi Ṛebbi yeẓra ddunit d amḍiq, ḥedd ur tt-issin. D netta i tt-ixelqen, d netta i tt-issnen. Inna: "Sutret, a wen-d-ittunefk." Sutret, a wen-d-ittunefk. Wtet di tewwurt, ad awen-llin. Kra n win yessutren ad as-d-fken, kra n win yewten di tewwurt ad as-llin. Win inudan ad yaf daɣen. Win inudan ad yaf. Meɛna awal-agi aneggaru, yenna: "Wtet i tewwurt, ad awen-llin." Acu n tewwurt i iwet bnadem? Ad iwet i tewwurt n win yellan d tawwurt. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d, yenna: "D nekk i d tawwurt." Netta ma tewteḍ di tewwurt-is, i tewwurt n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mačči i wakken ad s-tefkeḍ kra, meɛna d netta ara k-d-yefken. Dinna ara yessuter bnadem, dinna ara iwali bnadem d acu ara yessuter. Imi yenna Sidna Ɛisa, aṭas ur nefhim ara awal-is. Akin ad d-as ɣer Sidna Ɛisa, dɣa ayen ḍelbeɣ kan i t-id-yefk. Meɛna ad tewteḍ di tewwurt. Ad tkecmeḍ di tewwurt-is. Ad tkecmeḍ ɣer ddewla-s, ddewla n Ṛebbi, da i tella Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad tkecmeḍ ɣer tmezgida-s. Ad tkecmeḍ anda ttɛebbiren awal-is, awal-agi i d-ihedder. Imir ad tissineḍ d acu ara tessutreḍ. Mačči ssuter kan. Ala, ad tessutreḍ ayen akken i k-d-ihegga Sidi Ṛebbi, lebɣi-s. Winna bla ccek ad k-t-id-yefk. Ad nawi lemtel. Ad truḥeḍ ar win yeznuzun aɣrum, abulunji akken neqqar. Ad s-tiniḍ: "Efk-iyi-d kilu n weksum." Yettaḍsa fell-ak. Mačči d annect-nni i d-yesres, mačči d annect-nni i d-ihegga, i k-d-ihegga. Tessutreḍ-as ayen akken ur ak-d-ihegga ara. Ma yella nwet i tewwurt n Sidna Ɛisa, netta ad aɣ-d-issefhem lebɣi n Baba Ṛebbi, ad nwali ṭṭabla-ines i aɣ-d-ihegga di lxirat-is, aṭas i yellan. Mi twalaḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi d wayen i k-ihegga, ssuter ayen i k-yehwan ad k-t-id-yefk. Axaṭer ihegga-ak-t-id i kečč. I ma nmuqel, Dda Ɛebdennur, ɣer wid, ad d-nini lemtel, wid yessuturen akka i Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ ccer ɣef wiyaḍ, ad d-nefk amedya, a Sidi Ṛebbi, efk-as, bɛid ccer, yeɛni, efk-as laksida i flan, neɣ efk-as yir kada wa kada, tfehmeḍ-iyi-d? Yeɛni, ini-yi-d tura, ma yella Sidi Ṛebbi, yeɛni, yezmer ad d-yefk, ad d-yerr i usuter am wagi. Asuter am wagi, yessegra-d awal Sidna Ɛisa deg wayen akka d-neɣra. Yenna: "Bɣut i medden, bɣu i lɣir-ik, bɣut i medden ayen akken tebɣam iman-nwen." Ma yella teṭṭalabeḍ i Ṛebbi, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i Ṛebbi: "Efk-iyi-d ccer." Amek ihi ara tessutreḍ ad t-yefk i wayeḍ? Anda tella tayri, anda tella lmaḥibba? I wigi, wid ixeddmen akken, d wid ur nwit ara i tewwurt n Sidna Ɛisa, akken ad sen-yelli. Yenna: "Wtet di tewwurt ad awen-llin." Ma nekcem di tewwurt-is d ddewla-s, dinna ara ɣ-isɣer, ara ɣ-issefhem merra lebɣi n Sidi Ṛebbi. D ayen akken i nebɣa i iman-nneɣ, lxir-nni i nebɣa i iman-nneɣ. Ula d lxir, bnadem ur yessin ara tikwal lxir yelhan i yiman-is. Siwa ma yelli Sidi Ṛebbi lfehma-s d leɛqel-is, axaṭer iwet di tewwurt-is. Ad issuter. Ad izmer ad issuter ayen yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Winna ad as-t-id-yefk mebla ccek, axaṭer ihegga-yas-t-id i netta. Yeɛni, i wakken ad nissin lebɣi n Sidi Ṛebbi, ilaq ad s-nwet ɣef tewwurt. Wagi ulac deg-s maḍi ccek. Tawwurt n Sidna Ɛisa. Wet i tewwurt n Sidna Ɛisa. Ikcem ɣer uxxam-is anda qqaren awal-is. Dɛu s yisem-is ɣer Baba Ṛebbi. Netta iḍleq-d afus-is. Mekken afus-ik ula d kečč. Netta ad k-yawi qbala ar wanida ad tissineḍ lebɣi n Baba Ṛebbi. Ad twaliḍ lḥeqq-ik i ak-d-ihegga. Acuɣer ad twaliḍ ass-agi lɣaci ad ttemsenɣan, ad ttemyeḥwaṣen, ad d-yas yiwen ad yawi lḥeqq-ik, ad k-ikkes lḥeqq-ik. Axaṭer ur iwala ara lḥeqq-is i s-ihegga Sidi Ṛebbi. Iwala-d lḥeqq-ik. Tagi d lexdayem n ddunit. Wanag lukan iwala lḥeqq-is i s-ihegga Sidi Ṛebbi, ur d-ittruḥ ara ɣer lḥeqq-ik. Axaṭer ad yili di lehna, iwala nnṣib-is yella, ula d netta ad yefreḥ. Yeɛni dagi nezmer daɣen ad nefhem dakken amdan yella di lixṣaṣ, yuḥwaǧ amsellek. Yeḥwaǧ amsellek. Wagi ulac dinna maḍi ccek, yeḥwaǧ amsellek. Amdan ur yezmir ad isellek iman-is weḥd-s. Ur yezmir ad isellek iman-is weḥd-s. Sɛan lɛibad, imdanen aṭas i yellan sɛan ccek di lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Axaṭer tamezwarut ad d-nini ur t-ssinen ara, ur tezmireḍ ara ad tettekleḍ ɣef win ur tessineḍ ara. Meɛna ma yella wten i tewwurt n Sidna Ɛisa, ad sen-yini belli Ṛebbi d baba-twen. Ad bdun ad slen i wawal, Baba Ṛebbi, Baba Ṛebbi, d lmaḥibba n Baba Ṛebbi. S wakka i d-yenna Sidna Ɛisa. Yefka-d lemtel. Inna, anwa deg-wen ɛni ma yessuter-as mmi-s aɣrum ad s-d-yefk adɣaɣ? Neɣ ma yessuter-as aḥutiw ad s-yefk azrem? Inna, kunwi yellan d imcumen, yeɛni d imednuben, tesɛam lmaḥibba ɣer dderya-nwen, yeɛlem ɛad a Baba Ṛebbi acḥal ara wen-d-yefk ayen ara tessutrem. A wid ixuṣṣ liman, a wid ur nefhim. Twalaḍ, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi ur ilaq ara bnadem ad yesɛu deg-s ccek. Meɛna tamezwarut, wwet i tewwurt anida ara k-tt-yelli. Aṭas i yewwten ɣer tewwurt, meɛna d tawwurt n diri. Voilà. Ɣlin, kecmen ar wanda ur ilaq ara. Ttwaṭṭfen, ttwarzen, ɣlin di ndama. Ad iniɣ, tella yiwet tewwurt lɛali, aṭas n tewwura n diri i yellan. Aṭas i yellan. Aṭas n tewwura n diri i yellan. Ɣef annect-a i ilaq i umdan ad iẓer, ad yextir anta tawwurt iɣef i ilaq ad yewwet. Ad yextir anta tawwurt i ilaq ad yewwet. Ad iwali tawwurt anida i d-iteffeɣ lxir n Sidi Ṛebbi, anida i d-teffeɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, anda i d-teffeɣ tayri, anda i d-teffeɣ leḥnana, anda i d-teffeɣ lqima n bnadem ur iḥeqqer ara. Lmasiḥ Sidna Ɛisa acu yenna? Netta yellan di lqudra Ṛebbi lɛaḍima igenwan, isers-d iman-is ɣer lqaɛa, yuɣal d bnadem am nekni. D awal i yella di Sidi Ṛebbi. D awal i s yettwaxleq kullec. Ur iḥqir yiwen. Yusa-d ad yerfed ula d win mecṭuḥen kamel, win yettwaḥqer. Am akken yenna, usiɣ-d am akken d ṭṭbib ɣer imuḍan. Usiɣ-d ɣer lɛibad n diri akken ad ten-rreɣ d lɛali-ten. Inna, yeɛlem ɛad Baba Ṛebbi acḥal ara wen-yefk kunwi yellan d imcumen, yeɛni d imednuben, tesɛam lmaḥibba ɣer warraw-nwen, ad sen-tefkem ayen yelhan. Teslem. Inna, yeɛlem ɛad Baba Ṛebbi, aset-d. U yerna akken nebɣu nḥemmel arraw-nneɣ, ur nezmir ad sen-nefk ayen yelhan. Tikwal bnadem yezmer ad s-yefk i mmi-s ayen akken ara t-isɣerqen. Yella daɣenni, axaṭer kulci iteddu ɛla ḥsab n wakken nekni, ayen i nḥemmel, ayen ɣer wanda yettmil wul-nneɣ, akka, ɣer din, ɣef tewwurt-nni i nekkat. I nekkat. Tikwal nɣelleḍ i tewwurt, mačči d tawwurt lɛali. Ayen akken tḥemmel tnefsit, akini, neɣ ad nciɣer medden akini, wet i tewwurt-ihin. Neɣ twalaḍ leflani yekkat i tewwurt-ihin? Ala. Yiwet i yellan. Am akka d-tenniḍ, iɛǧeb-iyi wawal-agi tenniḍ tella yiwet d lɛali-tt, meɛna aṭas i yellan diri-tent. Ḥader ad tɣelṭeḍ a bnadem. D tagi lewṣayat i d-nettak i leḥbab-nneɣ ɛzizen i aɣ-d-isellen. Lewṣayat i aɣ-d-ifka Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mačči i nekni kan imi ttunefkent, meɛna i wid akk yebɣan ad slen awal-is, i wid akk ifudan lmaḥibba Ṛebbi akken ad swen di lɛinṣer-is. Voilà. Sidi Ṛebbi yewjed, ma yella newwet-as ɣef tewwurt, ad aɣ-d-yeldi. Ma yella nessuter-as, ad aɣ-d-yefk. Ma yella daɣen nnuda, ad naf. Yella yiwen wawal daɣen, yenna-t-id Sidna Ɛisa, ayen tessutrem s yisem-iw, ad wen-d-ittunefk. Ad wen-d-ittunefk, yenna-t-id wawal-agi. Yenna-t-id wawal-agi. Meɛna Sidna Ɛisa ur yeḥbis ara deg wawal-agi kan. D ṣṣeḥ yenna, ayen tessutrem s yisem-iw, ad wen-ittunefk, axaṭer tazmert deg ufus-is. D afus n Sidi Ṛebbi anezmar. Meɛna yella wanda d-yenna diɣen, ma kunwi tellam deg-i, awal-iw yella deg-wen. Voilà. Ḍelbet ayen i wen-bɣam, ayen tebɣam wen-ittunefk. Ma awal-is yella deg-neɣ, nwala acu yellan di lebɣi n Baba Ṛebbi, acu ɣ-d-ihegga, ad t-nessuter. Voilà. Ad ɣ-t-id-yefk. Yeɛni, ma nessuter ayen yellan d lɛali-t, ayen yellan d nnfeɛ, d nnfeɛ, ihegga-aɣ-t-id. Ihegga-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi, suter. Yettsemma yefka-aɣ lextyar ad nessuter, imi lxirat-is aṭas i yellan. Ayen yellan di lebɣi-s. Di lebɣi-s. Meɛna ur nezmir ad nwali lebɣi-s ma ulac awal-is deg-neɣ, am akken yenna Sidna Ɛisa. Ilaq ad t-neqbel qbel. Ad t-neqbel, ad nwet i tewwurt-is. Akka. Ad nekcem ɣur-s. S wakka ad nezmer ad nwali d acu i ɣ-d-ihegga Baba Ṛebbi. Di lxirat aṭas i yellan. Ḍleb ayen i k-yehwan. ad k-t-id-yefk. Akka. Dda Ɛebdennur, akka, ɣef leḥbab i d-iqqimen yid-neɣ, i d aɣ-d-ittwalin, ma tzemreḍ, akka ad d-tedɛuḍ, ad d-tẓalleḍ akkagi, wakken wid yebɣan, yeɛni, ad wten di tewwurt n Lmasiḥ, ad sɛun akka tazmert, ad sɛun lkuraj, ad qerrben, ad knun zdat n Sidna Ɛisa, wakken Sidna Ɛisa ad sen-d-ildi tawwurt, ad sen-d-yefk ayen uḥwaǧen. Ih, akka, ih. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ara neẓẓal taẓallit-nneɣ i wid merra ineɛtaben aṭas di ddunit, i wid yesɛan ccek, i wid ur nefhim anda, d acu n tewwurt uɣur awten, i wid ur nefhim d acu-t ubrid ara tebɛen. Meɛna ass-agi slan i ṣṣut n Sidna Ɛisa yellan d awal-is, d awal-is iwumi slan. D netta i d tawwurt uɣur ara iwet kul yiwen. Ad iwet di tewwurt-is, ad d-yas i wakken ad ifhem lebɣi yellan d lebɣi n Baba Ṛebbi. Aṭas lxirat i ihegga i wid akk yebɣan ad uɣalen d arraw-is. Meɛna aṭas i iḍaɛen, axaṭer wten di tewwura ur nemɛin ara, tiwwura n leɣrur, deg wanida i ɣlin di leɣrur. Meɛna llan wiyaḍ daɣen aṭas, taẓallit-nneɣ fell-asen, bɣan ahat, bɣan d ṣṣeḥ ad wten i tewwurt n Sidna Ɛisa. Ahat ugaden, ahat ttwarzen, ahat ur zmiren ara, meɛna ad nedhen s yisem n win yellan d anezmar. Ah, nekkni aql-aɣ nendeh yis-sen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, i d-ifkan afus-ik anezmar, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kra n win yettwarzen neɣ yugaden, d kečč ad s-d-iṭṭfen afus, ad d-iffeɣ si ṭṭlam, ad d-ikcem ɣer tafat. Amin. Ad d-iffeɣ si leqher n ddunit, ad d-ikcem ɣer ṛṛeḥma-k, ad iwali lxirat-ik i s-theggaḍ aṭas i yellan, mi ara d-ikcem i tewwurt n Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Akka, leḥbab, d wid d-iqqimen yid-neɣ, nessaram d akken testenfɛem s tedwilt-agi-nneɣ, s imeslayen n Dda Ɛebdennur. Ad ak-iniɣ tanemmirt a Dda Ɛebdennur i d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Imdukal, ihi, timdukal, tzemrem daɣen ad teqqimem yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Nekkni nferreḥ yes-wen, nessaram d akken kunwi daɣen tferḥem yes-neɣ. Ihi, ssutret-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, i wakken nekkni ad awen-d-nceggeɛ Linǧil, awal n Sidi Ṛebbi, s teqbaylit akked tutlayin nniḍen, neɣ DVD, lfilm, akka, umezruy i d-iḥekkun ɣef zzman n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ama d win yellan s 16 n lluɣat, neɣ d win d-teḥka akkagi Meryem Tamagdalit. Ihi, nekkni dima di lferḥ mi ara d-nemmeslay, ad nettmeslay ɣef tayri n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi bab igenwan d lqaɛa. Ihi, ay atmaten, ad nsel i ccna-agi i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Ɣur-i teẓḍeḍ-d ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-k, terseḍ leḥnana-k fell-i. Ɣur-i teẓḍeḍ-d ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-k, terseḍ leḥnana-k fell-i. Tenniḍ ay bɣiɣ d ul-ik, bɣiɣ ad tedduḍ yid-i. Tenniḍ i bɣiɣ d tudert-ik, bɣiɣ ad tamneḍ yes-i. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Ur tmuqleḍ ssyadi, niɣ di Gulguṭa yekfan. Ur tmuqleḍ si lefḍani, niɣ s idammen-iw ay yeṣfan. Ur tmuqleḍ ssyadi, niɣ di Gulguṭa yekfan. Ur tmuqleḍ si lefḍan-iw, niɣ s idammen-iw ay yeṣfan. Fell-ak fkiɣ tudert-iw, ur d-ḥyuɣ ayen iɛeddan. Fell-ak serseɣ ṛṛuḥ-iw, S leɛnaya tqableḍ ussan. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Wwiɣ abrid a Ṛebbi, ur yelli wa yi-ḥebsen. Iḍall amzun ur yelli, leḥzen d imeṭṭi fuken. Wwiɣ abrid a Ṛebbi, ur yelli wa yi-ḥebsen. Iḍall amzun ur yelli, leḥzen d imeṭṭi fuken. Tafat-is dima zdat-i, tecɛel war ad tt-yessensen. Yid-s i tecbeḥ tikli, ddut yid-i ad tt-tissinem. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k.